18 na riu gitumi gia tumiambie ri ntwaikarire thi tukiona mubira wa Githunguri ni uthirite na ni kuona timu ire yari ho itagwo Fresh FC yathiririkira 2016 so 2017 Githunguri gutiari timu so 2018 tugiikara ri tukiona atiriri Githunguri ni guikara uri utari na athaki a mubira na ni turate ciana nyingi njohi-ini so twaikara ri tukiona twambie team 2018 na riu andu aria mambitie ri ni retired aria mathakagira Fresh FC yes riu ri miaka yake ni mithiangu twakiambitie turi athuri tuhinde twita Githunguri youth no ri twathaka hinde gutiari sub branch twambirie na county twakiambia county haya tukiona riu aya ti youth tukiona no twitire ki Githunguri Seniors yes riu tukiukite twambatite oguo from county regional div 2 na riu twikirika ria div 1 yes that tire Kenya ngima ini mundu gwitwo technical director yes gathabari kau ga ukorwo